Chini joto Tiprasa rokno, Tipra dophano. Chwng tini bai day 3 choli tongkha Delhi Cholo Yatra. Tabuk 29 Krishnapur Bidhan Sabha paiwi Ambassa o sopaikha Dolaio, hwnkhe chini Khowai district ni par wngwi no Dolaio ri phaikha. Belai khe tongthotok chathotok khe chwng tun ri phaikha, jesa satung watwi wa phano chini kuno osubida kwrwi khe chwng phaikha. Obono chwng jotono suriwi tongo chini borom gwnang David sir no kaham kwrwng khai sogwi tun, tai bono jotono naitolwi nai kaham kwrwng khai mai twi charwi lama se bahaino subida osubida naitolwi joto kaham kwrwng khaino tlangnani wngthun. Hambai. Hey, Robin, video kari, Amrin. गाएंगे, खुशी से गीत गाएंगे। Bono thanai, bono thanai, ma bono thanai, asirwad. Ai bokhorok ni ri khuk di tung. Melaikha, Atharamura gana bo sokpai tongphaikha. Tai chini David Murasing sir ni logi logi phai sokpaikha central ni chini vice president, chini borom gwnangjwk Bai Dina, belai maya gwnang, kha gwnang, sara Tripura rajyo o development ni wngwi twijlwi naitugwi tongnai. Chwng bo haino lama himwi leng tongmani bono nugwi nai kisa lengma pogwi thangkha. Amoni bagwi agini okra chakra rok sao je pal hwnkhe sal hwnmani mono ma hwnkha ang tabuk. Hwnkhe hambai ma yapharo chini cameraman chini mwnai. Haino hai repeat ma khainai para wise no kok nang tiri thangnai je haste o lukurokno malaisa lukurok borok je yoknani muchungmani boni je feelings abono phataro nongkharwi je khulam khulla je phaiwi borokni je expression no borok express khaiphaimani ang bai. Abono to ani kokthai bai abono ang sawi ani je feelings no ang nono tak phunugwi man glak. Phiya ba kaisa kok takhuk tei bukhuk rok norok muitu narwk di. Chini ha-o chwng buini tola-o kaisa jaga-o ya. Chwng oro muikhwtwng phal tong kha hwnkhe chwng buini tola-o hai kok ya. Jara muikhwtwng gristi khai chanai, chwngbo buini tola-o no srai srai naina thang kha hwnkhe Ambassa-o muikhwtwng phal phuru, Teliamura-o muikhwtwng phal phuru, Aguli-o muikhwtwng phal phuru, chini muikhwtwng phalmani phalnairok lathi rwjago buini ichha moto ma cholo. bebosa to chwng kotorma khe ma khe sadharon muikhwtwng wahan phalmani porjonto chwng buini tolao. Tei kisa saka thanai. Chini borok jara chakri khainai rok, borok bo buini tolao no ma tongjago. Kisa mas mas beton mano, kisa misa rang tei kisa kaham khe tongwi mano. Phiyaba borok bo bokhorok tisawi nai, bokhorok bachawi nai, Tiprasani hamkrai khaina muchung phano borok khainani borok khairaiya, boni sakao kubuni dopharok tongo. Chini je kwbangma officer tongnairok, borok borokni muchungtwi ma khaiya, buini dophani muchungtwi se borokbo ma khaio. Somajo twi dului tongnabo, bahai khe chwng tongnai abo buisi decision nao. Lekha porna bangaibo, buisi chini bangwi decision nao. Chini yango rang bwswk development wngnai, chini je tax rwmani rang bai bwswk chini Tiprasani development khaijaknai, abo buini decision bai se ma cholo. Aboni bagwino Ambasa bai Jiyulsora hatai kolokni chehera alada, Teliamura bai Chakmaghatni chehera juda. Rajnitik neta khaibo baksa buksa hoito rajnitik khainani khatire ang jeswkphano yathek kugui himwi tongthung, jeswkphano Tiprasani bai chwng chirikhok tongthung, Tiprasarok jeswkphano kabwi tongthung, mokol muktwi khiklai tongthung, yokna muchungwi hamya borok ma sanaino. Tangwi himale gonotontro sorboccho twi dolnai hwnkhe rajnitik netarok. Phiyaba rajnitik khaibo buini tolano. Na BJP, na CPM, na Congress, kono party khai phano chini borok Tripura rajyo o bokhorok wngwi maya, buini tola tongwi se rajniti ma khaio. Aboni bagwi buini kok mote chole khangkhe se borok boni chikonsa je borok muchungmani, borok je chikonsa je borokni bohokno mwthangna bagwi rajniti khaimani, aswk thaimanani muchungmani abo mannai. Aboni bagwi bo rajniti khaibo borok bokhorok ya, buini tolao ma tongo khairokma singsa. Aboni bagwi yok yangwi borokni aswk thaimana bagwi, bohok mwthangna bagwi borok dophani against o phano kok ma sao buini kok bai bokhorok hwnkhe amtwi wngla khamung. Moni bagwino Bubagra soyong tini ma bachakha. Bachawi nai chwng thansa wngmani bisingtwi jottono phan rwlaima bisingtwi MDC, MLA joto sokok rwlaikha. Chini thansani phanno nukha. Kendro sorkar ringwi saka, Delhi o ringwi saka, bar bar meeting achugwi saka. Norokno Greater Tipraland riya phano o je bolong forest patta baknai sabo general, general o buini borok se kwbang, state o buini borok se power, buini tola taising phano saka, aboni khomota ADC ni thani kwrwi. Khas land no jot swnamnani, jaga bumung swlainani, school college kotor kotor tangnani, tax collection khainani, joto tax maro oro muikhwtwng phalaibo, jotono tax maro, Colgate, sapan, brush, joto manwi paikha khe tax, o twi rogo joto jaga tax tongo. Joto jaga bono chwng mohai khlai tongwi bo chini Tripura hao chwng tini dukho birman bai kubuljak, muktwi muktwi bai kubuljak. Amoni bagwino o kendro sorkarni borokni je gosemung ses porjonto norokno hani khomota, rangni khomota, sikhani khomota, nirokni somajni khomota, norokno Tiprasa Accord khainai 6 masni bisingo somadhan khainani chesta khainai hinwi borok saka. Kintu 6 masni bisingo je commitment rwmani 12 mas kakha, 18 mas kakha, takbo borok baithang khlaiya. Takbo borok baithang khlaiya, oi jodi chwng, ang khoroksa chairman, chairman hinwi achugwi chalai tongkha khe, neta hinwi chwng achugwi chalai tongkha khe, lukurokno commitment rwmani borok riya wngwi tongmano chwng jodi khorang tisaya wngkha khe, borok khunju nathok mokol kanangwi thangkha chwngno gosemung gosewi Delhi. Bono jodi tabuk bini khunju nathokno khna rwnani bagwi, bono jodi mokol kanano mokol phiyogwi rwna bagwi Agartala ni simi Delhi jora himkha khe tamo khoti khaikha? Boni mokol nukna nangnai je Tiprasarok thwngjagwi tongo, boni khunju khnana nangnai je Tiprasarok chirigwi kabwi tongo, mase manliya sakni haono thwngjagwi nai. Amoni bagwino sudu matro boni mokol tei khunjuno kaichom rwna bagwi se o step naharwi tongo. Ar bad baki Bubagra hai leader, bono sudu matro Delhi o tlang tlangwi borok cha khanwi bandiwi rohoro, omo bai cholai glak. Rwnai khe rwnai, ma rwnai, riya hwnkha khe riya sak maya sak jora tei chwng choba khaima thangnai. Tangwi ang sanai. Naisingpura saka rajniti khaide, chakri khaide, bebsa khaide, samung tangchade, jesman khaide, chwng buini tolao, buini tola tongtwtwi phano chini bwsano chwng hamjago. Chini bwsa bwtwi busuk bwthaino hamjago. Chini bwsa bwtwino lekha kaham porna bagwi English medium o huk khai tangnai porjonto phwrwngnani chesta khaio. Kisa rugi wngkha khe doctor o tlangnani chesta khaio. Bini bagwi rang ajinani chesta.